Осомо хуарз хазар телевизормӕ кӕсгутӕ эфири программа «Сӕумӕрайсом» ӕма си амонӕг Шаллох Тилана. Мах сӕумӕраги ами уой туххӕй ан, цӕмӕй уӕ бон райдайа игъӕлдзӕг ӕма райдзастӕй. Ачи бонӕй дууадӕсӕм ноябрь, кӕд фӕззӕг йӕ карзи бацудӕй, уӕддӕр гъарбӕнттӕ деси ӕфтаунцӕ. Е хуарз ӕй, ес ма нин фадат фӕсгородмӕ ракӕсун. Ачи бон нӕ студий байдзаг уодзӕнӕй ӕрдзӕ берӕ ка уарзуй, уӕхӕн адӕмӕй. Уӕдта райдайӕн нӕ программу. Дигоргоми хонхтӕмӕ цӕун ка уарзуй, уонӕн ӕхцӕуӕн хабар. Национ парк Алани байгон ӕй балцвӕд Галдори дони ӕхсӕрдзӕнмӕ. Нӕуӕг къахвӕндаг ке фӕззиндтӕй, е гъӕуама ахада азиаг фӕранкти фулдӕр кӕнуни программӕбӕл. Уӕхӕн гъудибӕл хуӕстӕнцӕ е аразгутӕ. Галдори дони ӕхсӕрдзӕнмӕ над нисанконд ӕрцудӕй фӕранкти фӕдтӕй. И над цубуртӕй нӕй цуппар километри къуппитӕ ӕма хъулуфтӕ. Фал ибӕл ка бакуста, етӕ ӕгас фадӕттӕ дӕр искодтонцӕ, цӕмӕй бӕлццӕнттӕн ӕнцондӕр уа. Мӕнӕн исхезунӕй имӕ тӕссаг нӕй, фал ачи бон студимӕ ӕрбахудта национ парки сӕргълӕууӕги. Ӕма ин е нуртӕккӕ не гас фарстатӕбӕл дӕр дзуӕппитӕ кӕд радта. Марат, ӕгас нӕ уодсо? Дӕ сӕумӕ хуарз. Ӕгас нӕмӕ цо, Марат. Уотӕ ма зӕгъӕ ма сауӕнгӕ нур Дигоргомӕй нӕма ӕрцудтӕ сӕумӕраги. Дигоргомӕй не рцудтӕн, фал нин горӕти дӕр ес бунат. Наукон косгутӕ кӕми бадунцӕ. Ма хе уордиги омӕ ӕрбацудӕн. Ӕз ба тухстӕн зол сӕумӕраги дӕ раги цӕун куд нӕ багъӕуа. Марат, радзорӕ мадта ачи балцфӕд ӕрӕги райгонӕй, нӕ? Ке гъуди адтӕй водопад жемчужина кай нӕ раздӕр уотӕ хундтӕй, е зундгондӕй ӕндӕр чидӕр нӕдтӕбӕл ӕма цудӕнцӕ, нӕ, фал ӕвӕджи гъудӕй чидӕр ногджийнӕдтӕ бахӕссун. Ну, Хуцау исаразӕд уӕ зӕрдӕ ке даретӕ, ке нӕ ӕрдзӕмӕ, национ паркмӕ, ма адӕмӕн ибӕл ке дзоретӕ, ечи къахвӕндаг, ечи мухцурмӕ раздӕр дӕр адтӕй. Раздӕр уоми адӕм сӕ фонс дардтонцӕ хуӕнхти. Сӕ куститӕ, сӕ царди гъуддӕгтӕ берӕ рвистонцӕ уоми. Ма имӕ цӕуӕн адтӕй, фал цӕмӕй нур дуйней куд конд ӕй туристтӕн, бӕлццӕнттӕн, ести уже цидӕр фарстатӕ, цӕмӕй адӕмӕн ӕнцондӕр уа цӕуӕн, ечи гъуддӕгтӕбӕл ба байархайдтан, цӕмӕй ӕнӕфидбилиздӕр уа, ӕнцондӕр бацӕуӕна, цӕмӕй хестӕрӕй, кӕстӕрӕй еумӕ бийнонтӕн сӕ бон фӕццӕуӕна. Е уой туххӕй ба байархайдтан ма Зундгонд киндер нӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ чидӕр барӕ бадардта национ паркмӕ, уой туххӕй радзорай. Ну, рагӕй ес уӕхӕн организаци хонуй дуйнейи сирдти ӕма ӕрдзи байархайунбӕл ка косуй ВВФ, Всемирный фонд дикой природы. Вот ӕй хонунцӕ. Ма уони хӕццӕ рагӕй косӕн, ма нин агъаз кӕнунцӕ, нӕ бауарзтонцӕ нин нӕ ком, нӕ бунӕттӕ. Ма рагӕй ардӕмӕ дӕр архайӕн, мӕнӕ хечи фӕранки рауадзунбӕл дӕр чидӕр техникӕ дӕр нин равардтонцӕ, машинтӕ, фотоловушкитӕ, цӕмӕй уже ӕмбурд кӕнӕн материал ма кӕсӕн, чи нӕмӕ е ӕрджи медӕгӕ. Ма етӕ иссирдтонцӕ еуони, къанфеттӕ ка кӕнуй сувӕллӕнттӕн, шоколадный ӕйкитӕ, ечи киндер дуйней сӕ хуарз зонунцӕ ма теуонӕн радзурдтонцӕ, что ес уӕхӕн рӕсугъд бунат. Ма сӕмӕ фӕккӕсетӕ, кӕд уӕ бонӕй. Ма етӕ дӕр сӕхе рахаттонцӕ, бафарстонцӕ, цӕмӕн гъӕуй, чи си кӕнджайтӕ, куд. Машин ку бавдистан, чи кӕнунмӕ гъавӕн, чи нӕ зӕрди. И вот нӕмӕ сергун рахаттонцӕ ма нӕмӕ фӕккастӕнцӕ ечи гъуддаги медӕг. Берӕ ӕхца фӕрӕзнитӕй багъудӕй ечи къахвӕд райгон кӕнунбӕл? Ну, берӕ уотӕ куд зӕгъӕн, уӕд адтӕй цуппар миллиони. Фал хонхи хъӕбӕр зин косӕн ӕй. Е ба раст ӕй. Хъӕбӕр дор зелуй, билтӕ кӕлунцӕ ма кайбӕл архайа, уӕхӕн адӕм дӕр еу хатт ка рцӕуй, еу минкъий ку ркӕсуй, уӕд ӕй нӕбал фӕффӕндуй косун, уой туххӕн ма зин косӕн си ма фидбилиз ӕрцӕуни бӕсти ба агурдтан, ке хӕццӕ архайӕн, ма нин сабургай бантӕстӕй искӕнун. И фӕранктӕ уотӕ загътайтӕ, цӕмӕй. Ачы къахвӕндаг гъӕуама фӕййанхус ацӕуй фӕранктӕ фӕззиннана. Ечи фӕранкти фӕззиндӕн ечи къахвӕндаг куд банхус кӕндзӕй? Ну, фӕззиннуни туххӕй нӕ фӕййанхос кӕндзӕнцӕ, фал нӕ фӕййагъаз кӕндзӕнцӕ, фал ечи дууӕ фӕранки ку рауагътан, уӕд адӕмтӕ ӕнхузӕн нӕ нцӕ, ма берети зӕрдӕмӕ нӕ фӕццудӕй. Дзурдтонцӕ, цӕмӕннӕ гъӕуй, тӕссаг ӕй, сувӕллӕнттӕн тӕрсӕн, нур куд уодзиан. Ма цӕмӕй адӕм еуӕрдигионцӕ ма сӕ цӕмӕй нӕ бон гъӕуай кӕнун уа, цӕмӕй ӕнӕфидбилизӕй цӕуонцӕ, иннӕ рауӕнтӕмӕ ба минкъийдӕр цӕуонцӕ, хечи ссерд ӕрджигъӕздугдзийнадӕ цӕмӕй ма тухсун кӕнонцӕ. Е уой туххӕй гъӕуй кӕнун къахвӕндӕгтӕ. Уӕлӕмӕ хезгӕй си ес ӕрлӕууӕн бунӕттӕ, сауӕнгӕ ма си бугъойнитӕ дӕр искодтайтӕ, цӕмӕй адӕн ма цъумур кӕнонцӕ. Уоми ес ӕвӕджи берӕ косгутӕ. Нӕ ечи косгутӕ дӕр хонхи рацӕугӕ нцӕ, ӕви куд иссирдтайтӕ? Бунӕтти нин косунцӕ хонхи ка цӕруй, ечи адӕм. Уой туххӕй ма цӕмӕй уоми косай, бунат зонун гъӕуй, цӕун дӕр зонун гъӕуй, къахивӕрун дӕр хуӕнхти зонун гъӕуй. Куд арӕхсун гъӕуй ма инсӕйлаги нӕмӕ косуй хонхӕй. Хонхи цӕргутӕй инспектортӕ нцӕ, ӕрдзӕмӕ ка кӕсуй, сирд ка гъӕуай кӕнуй, удта мӕнӕ гьенур уонӕбӕл баст уодзӕй адӕми фӕххонун дӕр, цӕмӕй ӕнӕфидбилизӕй дзӕбӕхӕй схъӕртонцӕ ма ести уӕд сӕ рахона фӕстӕмӕ дӕр. Нӕхе адӕм ке ахур сӕ кӕнӕн, цӕмӕй син радзорун дӕр сӕ бон уа ести. Хонхи бунӕттӕ дӕр хуӕздӕр бавдесун. Хуӕздӕр бавдесун. Галдори донмӕ нӕуӕг надбӕл нур берӕ адӕн исхизтӕй, кӕдӕй райгон кодтайтӕ, уӕдӕй? Хечи бӕнттӕ дӕр минкъий сувӕллӕнттӕ, уоми ес уолӕфон бунат Таганрогский ма Ростовский университеттӕн ма ӕвӕджи косгути сувӕллӕнттӕ еу тӕккӕ иннӕ бон ӕрбацудӕнцӕ минкъийтӕ, гъо, хабар ходӕг ма зӕрди бунӕй уадӕнцӕ, дзубандитӕ кодтонцӕ. Марат, ма та ма мӕ фӕстаг фарста национ паркмӕ гӕсгӕ ӕдзухдӕр косуй чидӕр нӕуӕг гъуддӕгтӕбӕл, чидӕр нӕуӕг гъудитӕ ес уӕ сӕри, ӕнхӕст сӕ кӕнтӕ. Тагъд рӕстӕги ма цӕбӕл косетӕ, чи ма уодзӕй туристи бон нӕуӕгӕй фӕйнун? Нӕ гъудити, нӕ пъланти берӕ гъуддӕгтӕ ес. Мӕнӕ гъенур ке байгон кодтан, е фиццагдӕр адтӕй гъӕди хсӕн нӕ цӕуй, фулдӕр хуӕнхти хсӕн нӕ цӕуй, фал тӕккӕ сабурдӕр бунӕттӕ ка адтӕнцӕ, мӕнӕ зӕнхи кустӕ, фонси кустӕ адӕм кӕми кодтонцӕ, нӕ, цӕмӕй уой дӕр базононцӕ, куд цардӕнцӕ ами адӕм, цӕмӕй цардӕнцӕ, ци хъиамӕттӕ кодтонцӕ, е уой туххӕй уордӕмӕ скодтан фиццаг. Иннетӕ ба уже уодзӕнцӕ ӕрджи гъӕбесмӕ, чететӕмӕ, фцӕгтӕмӕ. Ма нӕ зӕрди ес нур ба исивӕрун уруссагау хуннунцӕ информационный центртӕ. Бӕлццони бон кӕми бафӕрсун уа, кумӕ цӕун. И хонхти дӕр, нӕ? Хонхти, именно хонхти мӕнӕ кӕмтти фӕззелӕнтӕ кӕми уа, Адӕймагӕн фӕдздзӕгъӕлон куд нӕ уа, алкумӕдӕр куд байамононцӕ. Цӕмӕй, цӕмӕй ин байамононцӕ, что гье уоми гье уӕхӕн дессаг гъуддӕгтӕ ес, уоми уӕхӕн ӕрдзӕ, уоми сирд, уордӕмӕ цӕун ӕнгъезуй, уордӕмӕ не нгъезуй. Кӕд дӕ фӕндуй, уӕд дин мӕнӕ адӕймаг кӕд ка сӕ фӕххондзӕй, ка син бавдесдзӕй. Ечи фадуатмӕ цӕттӕйан мах? Цӕттӕйан, бунӕттӕ сбӕрӕг кодтан, проекттӕ скодтан. Е нур ба сӕбӕл архайун гъӕуй ма сӕ уже царди рауадзун гъӕуй. Хъӕбӕр цӕмӕдесаг ӕма гӕсгӕ хуӕнхти уӕхӕн центртӕ ку фӕззинна, уӕлдайдӕр ба ӕвӕджи ту дӕр бафеппайдтай, хуӕнхтӕмӕ адӕм хъӕбӕрдӕр цӕун райдӕдтонцӕ. Кӕд фондз анзей размӕ турист ӕрӕги кадр ку цагъта, аздан байронхтан хонхи неке фӕууидӕ. Нур ба фулдӕрӕй-фулдӕр кӕнунцӕ адӕн. Марат, хуарз Хуцауди исаразуӕд, хъӕбӕр ӕхцӕуӕн мин адтӕй ечи хабӕрттӕ фегъосун, уӕлдайдӕр нӕ телевизормӕ кӕсгутӕй хонх ка уарзуй, ӕндӕр ӕхцӕуӕн хабӕрттӕ. Уӕ зӕрди чидӕриддӕр ес хуарзджийнӕдтӕ ма пълӕнттӕ, етӕ уӕ къохи бафтуйӕнтӕ. Мах ба чи нӕ кӕнджинан ма уӕ эфиртӕмӕ хонджинан. Хуцау исаразуӕд. Алкӕддӕр мӕмӕ дессаг кастӕй, чуавӕр гъудитӕ фӕууй хуӕнхтӕбӕл хӕтун къахӕй ка уарзуй, уони зӕрдити. Чи сӕ разӕнгард кӕнуй ӕнӕзийнадӕй нӕуӕг нӕдтӕ агорун. Ӕвӕджи, ечи хъаурӕ алкӕмӕн лӕвӕрд нӕй. Балчити цӕун ка уарзуй, уонӕй еуей Хъамарзати Олег дӕр. Дууӕ анземӕ бабӕрӕг кодта берӕ рауӕнтӕ, уой хӕццӕ ба ма сӕ есуй ӕрдзи дессӕгтӕ хузӕ есунмӕ. Олег, ӕгас нӕ уод цо? Дӕ райсом хорз. Райсомтӕ хорз. Олег, радзур ма, дӕ бон куд райдай, дӕ райсом абон куд райдыдта? Райдыдта куыд иннӕ кусӕн бонтӕ, афтӕ. Мӕхи срӕвдз кодтон кусынмӕ, гӕххӕттӕ срӕвдз кодтон ӕмӕ Рацыдтӕ махмӕ, нӕ? Спортсментӕ ӕнӕуи адӕмӕй, ома хӕхтӕм чи цӕуы, уыдон ӕнӕуи адӕмӕй цӕмӕй хицӕн кӕнынц? Ӕвӕццӕгӕн, уымӕй ӕмӕ сӕ фӕнды сӕ райгуырӕн бӕстӕ базонын. Ӕвӕццӕгӕн, уымӕй ӕмӕ сӕ зивӕг нӕ кӕнынц, уый тыххӕй. Ӕвӕццӕгӕн, уымӕй ӕмӕ сӕ кӕстӕрты дӕр ахуыр кӕнынц ӕмӕ сӕ фӕнды, цӕмӕй фӕсивӕд дӕр зоной сӕ бӕстӕ. Ӕмӕ раст зӕгъгӕ, ахӕм адӕм вӕййынц сӕрӕндӕр, зӕрдиагдӕр сӕ архайды. Ӕцӕгӕн уымӕй мӕмӕ гӕсгӕ хицӕн. Дыууӕ азы раз райдыдтай дӕр ӕрмӕстдӕр балцытӕм цӕуын нӕ? Куыд ӕнцондӕр у хӕрзӕрыгонӕй ацӕуын фыццаджыдӕр хӕхтӕм ӕви дӕу кары? Афтӕ иу гыццыл дӕ кары куы бацӕуай, уӕд куыд Ну, хуыздӕр раст у? зӕгъгӕ, ӕрыгонӕй дӕр цыдтӕн хӕхтӕм, цӕуылнӕ цыдтӕн, ахуыр куы кодтон, уӕд, фӕлӕ куыд рауади, ныртӕккӕ цӕуын куыд райдыдтон балцы, уый куыстон университеты, ӕмӕ нӕм ӕрцыди индиаг уазӕг. Ӕмӕ мын бахӕс кодтой, зӕгъгӕ, фенын кӕй Ирыстон, цӕмӕй зона, йӕхӕдӕг уыди стыр индиаг институты ректор. Ӕмӕ бирӕ студенттӕ дзы ахуыр кӕны. Ӕмӕ мын бахӕс кодтой уыцы хабар ӕмӕ ӕрбадтӕн, ӕрхъуыды кодтон ӕмӕ зӕгъын, Ирӕй кӕдӕм акӕнон. Мӕхӕдӕг уыйбӕрц ницы федтон, ницы зонын ӕмӕ иумӕ дзурын райдыдтон, зӕгъгӕ, бацамон, кӕдӕм ӕй аласӕм, иннӕмӕ. Мӕ стӕй мӕм ну, цыдӕр нын бантысти, кӕдӕмдӕр ӕй аластам, фенын кодта, йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди тынг, фӕхӕлӕг кодта нӕ ӕрдзы хъӕздыгдзинӕдтӕм, фӕлӕ куыддӕр хорзау нӕ фӕдӕгӕн, мӕхӕдӕг мӕхицӕй, зӕгъгӕ, кӕм цӕрӕм, уый куы нӕ зонын, уазӕг мӕм ӕрцыди ӕмӕ йын куыд ӕмбӕлы, афтӕ бацамонын, бӕстӕ равдисын мӕ бон нӕу. Мӕ уӕд ахъуыды кодтон, зӕгъын, гыццылгай-гыццылгай, ӕвӕццӕгӕн, иу дыууӕ раны уӕддӕр базонон, исчи ахӕм исты уавӕр куы рцӕуа, ахӕм, ӕмӕ исчи рцыди уазджытӕ ӕмӕ кӕдӕм ӕй аласон. дӕхӕдӕг дӕр, нӕ? О, ӕмӕ афтӕмӕй ацыдтӕн фыццаг мын ӕхсӕрдзӕнтӕм, Мидӕгрӕбины комы ӕхсӕрдзӕнтӕм. Дӕргъӕвсмӕ, Зивгисмӕ. Стӕй уыдон куы базыдтон, уӕд та мӕ фӕбафӕндыдис ӕндӕр рӕтты дӕр ма базонын. Ӕмӕ афтӕмӕй гыццылгай-гыццылгай ӕфтауын райдыдтой. Уыцы балцытӕ кӕдӕм цыдтӕн, уыдон ӕмӕ гыццылгай фӕцалх дӕн. Фӕцалх дӕн. Ныртӕккӕ нын нӕ режиссертӕ бавдисдзысты дӕ къамтӕ дӕр, нӕ? Къамтӕ дӕр ма райдыдта исын. Уый та куыд рауади мӕ балцытӕ иу хъуыддаг сты, фӕлӕ ма ахӕм рӕсугъд къамтӕ. Бузныг. Ӕцӕг уыцы хъуыддаджы дӕр ис йӕхи сусӕгдзинӕдтӕ, йӕхи мадзӕлттӕ, кӕцытӕ зонын хъӕуы, цӕмӕй къам рӕсугъддӕр рауайа, йӕ композици цӕмӕй растдӕр уа. Фӕлӕ техникон фӕрӕзтӕ уый иу сты, фӕлӕ ӕппӕтфыццаджыдӕр адӕймагмӕ хъуамӕ уа тырнындзинад, цӕмӕй йӕ къам рауайа рӕсугъддӕр, аивдӕр. Къамтӕ исын, зӕгъгӕ, райдайон, уый хӕхтӕм цӕуын куы райдыдтай, уӕд фӕцалхтӕ ӕви раздӕр дӕр истай? Нӕ, раздӕр уыйбӕрц нӕ истон, уый хъӕугӕ дӕр мӕ нӕ хъуыди, фӕлӕ бирӕ зонгӕтӕ мын ис, Мӕскуыйы чи цӕры, Ирыстоны чи цӕры, фӕсарӕнты чи цӕры, ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй уыдон дӕр феной нӕ бӕстӕйы хъӕздыгдзинӕдтӕм, уыдон дӕр мын арӕх фӕдзурынц, зӕгъгӕ, ӕрбарвит мӕнӕн уыцы ӕмӕ уыцы ранмӕ ацу ӕмӕ дӕ хорзӕхӕй мӕнӕн къамтӕ сис ӕмӕ ӕрбарвит. Ӕмӕ цӕмӕй сӕ зӕрдӕмӕ цӕуа, цӕмӕй уыдон дӕр иппӕрд ма уой, кӕд Ирыстонӕдтӕ цӕрынц, уӕддӕр. Къордимӕ цӕуыс нӕ балцыты? Куыд хуыздӕр у, къордимӕ цӕуын ӕви дӕхӕдӕг? Иунӕгӕй? Ӕргом зӕгъгӕйӕ, къордимӕ цӕй тыххӕй фӕцӕуын, уый тыххӕй мӕ фыццаджыдӕр у ӕдасдӕр цӕуын. Уый тыххӕй ма дзы ис алыхуызон тӕсдзинӕдтӕ, сырдтӕ дӕр вӕййынц, хӕхты бирӕ тӕссагдзинӕдтӕ ис, кӕм дур ӕрхауы, кӕм фӕлӕбыры. Ӕмӕ цӕмӕй уыдон ма уой, уый тыххӕй ӕдасдӕр у къордӕй цӕуын. Стӕй транспортон хабар дӕр, куыд ацӕудзӕн адӕймаг, куыд ӕрцӕудзӕн, уыцы хъуыдытӕ, уыцы тыхстдзинӕдтӕ нӕ йӕ тыхсын кӕнынц. Стӕй ис дзы балцы вӕййынц, чи балцыты бирӕ чи федта, чи ацыди ӕмӕ адӕймаг фӕкӕсы уыдонмӕ сӕ арӕхстдзинадӕй, ахуыр кӕны йӕхӕдӕг дӕр. Зӕгъӕм, арт куыд ссудзын хъӕуы, алыхуызон уавӕрты фӕндагыл цӕуын хуыздӕр ӕмӕ растдӕр куыд у. Ӕмӕ уый руаджы къордимӕ цӕуын. бирӕ цӕмӕйдӕрты пайда у. Ды зӕгъыс, вӕййы афтӕмӕ цыдӕр сырддӕр фембӕлы адӕймагыл, нӕ? Искуы уыди афтӕмӕ цыдӕр тас дӕ зӕрдӕйы бацыди, фӕтарстӕ кӕцыдӕр рӕстӕджы, цыдӕр мӕ загъта иннӕ хатт зынтӕй цӕудзынӕн, зӕгъгӕ. Ну, вӕййынц ахӕм уавӕрты дӕр ӕмӕ зӕгъӕм, къордимӕ ацыдтӕ, фӕлӕ фӕиппӕрдтӕ. Ӕмӕ, зӕгъӕм, уыцы раны та ӕрсытӕ цӕрынц ӕмӕ бӕрӕг у, арсджын ран у, уый. Мӕ адӕймаг фӕтӕрсы, йӕ гӕды ныхас циу, куыд ацӕудзӕн йӕ фӕндаг, куыд хъуамӕ йӕхи дара, цӕмӕй арс фӕиуварс кӕна, уӕд фӕхъӕуы исты ӕхсид кӕнын хъӕрӕй, кӕнӕ исты хъӕр кӕнын, цӕмӕй фӕтӕрса, цӕмӕй арс рагацау зона, чидӕр фӕцӕуы ӕмӕ йӕхи уӕд фӕиуварс кӕны. Кӕд уый нӕ уа, уӕд та комкоммӕ гӕнӕн ис ӕмӕ фембӕла, ӕмӕ уыцы фембӕлд Хорз нӕ уыдзӕн. Бирӕ рӕсугъддзинӕдтӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы Ирыстоны хӕхты, уӕлдайдӕр кӕй нӕма федтам, фӕлӕ уӕддӕр дӕ уарзондӕр бынат цавӕр у? Дӕумӕ гӕсгӕ тӕккӕ рӕсугъддӕр бынат кӕцы у Ирыстоны хӕхты? Раст зӕгъгӕ, афтӕ дих кӕнын мӕ бон нӕу ӕнӕхъӕнӕй у. Фылдӕр, фылдӕр дӕ зӕрдӕмӕ кӕцы фӕцыди, ома федтай ӕмӕ загътай, ахӕм рӕсугъд, ӕвӕццӕгӕн, ӕз никуыма федтон. Ӕмӕ нӕм бирӕ рӕсугъддзинӕдтӕ, йӕ рӕсугъддзинадӕй йӕ куы дих кӕнӕм, уӕд ӕй адих кӕнӕм. Уӕдӕ ма дзы ӕртӕ зӕгъ, ӕртӕ рӕсугъддӕр раны дӕумӕ гӕсгӕ. Дӕхи номхыгъд. Мӕ бонӕй разӕгъгӕ нӕу зӕгъын. Мӕ бон у зӕгъын, кӕцы рӕтты уыдтӕн, ӕмӕ арфдӕр уыди уыцы балц мӕ зӕрдӕйы баззади. Кӕцы? Уый хиах, уый Хъӕрӕугом ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн, ӕвӕццӕгӕн Бызыхъхъӕд. Олег, ерма кӕсер, ӕз дӕр фӕкӕсын адӕммӕ, нӕ, ер балцыты чи ацӕуы, мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ ма ӕрбакӕс, ер цавӕр балцы хъуамӕ ацӕуон, нӕ? Фӕлӕ уӕддӕр диссаг мӕм фӕкӕсы, мӕ ӕрфӕнды ацӕуын. Фӕлӕ йыл афтӕ фӕхъуыды кӕнын, ӕвӕццӕгӕн, ӕнцон нӕу. Уый у зын, уӕлӕмӕ цӕуын, дӕлӕмӕ цӕуын. Цӕттӕ куы нӕ уай, уӕд хъуамӕ ма ацӕуай. Ер нӕ телевизормӕ чи кӕса, а райсом ма кӕй фӕнды хӕхтӕм ацӕуын, дард балцы, уыдонӕн ма радзур. Алы адӕймаджы бон дӕр у ӕртӕккӕ райсом ӕрӕмбырд кӕнын дӕ дзаумӕттӕ ма ацӕуын, ӕви уал раздӕр хъуамӕ рагацау дӕхи бацӕттӕ кӕнай? Куыд зӕгъон, ӕр мӕхӕдӕг мӕнӕ фыццаг хатт балцы ӕмбӕлцонтимӕ куы ацыдтӕн группӕимӕ, уӕд уый дӕр куыд уыди, интернеты федтон, фыстой, зӕгъгӕ, уӕд ӕмӕ уӕд балцы цӕуы группӕ, уыцы афоны цӕуы балцы уавӕртӕ радзырдтой. Ӕмӕ хъуыды кӕнын райдыдтон, ер куыд ацӕуон, сфӕраздзынӕн, мӕ хъару уыдзӕн, нӕ уыдзӕн мӕ хъару, ӕнӕзонгӕ адӕмы хсӕн мӕ бон рӕсугъдӕй, аивӕй равдисын уыдзӕн, нӕ уыдзӕн. Ахӕм хъуыдытӕ вӕййынц адӕймагмӕ, ӕвӕццӕгӕн, фыццаг хатт куы ацӕуой. Фӕлӕ куы ацыдтӕн, уӕд дзы федтон хуымӕтӕг адӕймаг дӕн, спортӕй хӕрздард дӕн, шахмӕттӕ йедтӕмӕ. Ӕмӕ ницы зындзинад ис, раст зӕгъгӕ, иубонон балцы ацӕуын уыйбӕрц зындзинад нӕу. Уый кӕддӕр Советон Цӕдисы куы уыди, уӕд уыдысты ахӕм балцытӕ, къуырийы чи бацахста, дыгай къуыритӕ, мӕйгай уыдысты. Къуыригон балцы куы нӕ ацӕуай, уӕд ды туристыл нымад дӕр нӕ уыдтӕ, афтӕ уыди. Арӕх хъуамӕ ацыдаид. Фӕлӕ нӕм ис ахӕм балцытӕ, ӕмӕ зын нӕ вӕййынц, ахӕм исты низтӕ адӕймагмӕ ма уӕд, фӕлӕ хуымӕтӕг адӕймаг сфӕраздзӕн, сфӕраздзӕн. Хорз, Олег, бузныг. Мах нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм ма. Чи нӕм ацыди абоны онг балцы, уый дӕр кӕй сцымыдис кодтай ӕмӕ алкӕй дӕр мӕ гӕсгӕ ӕрфӕнддзӕн ацӕуын. Уӕлдайдӕр цыдӕр бынӕттӕ загътай, уыдоны хъуамӕ бахъуыды кӕнӕм ӕмӕ мах дӕр ацӕуӕм. Бузныг, Олег. Нӕ зӕрдӕ дын зӕгъы, цӕмӕй ма дӕ ӕцӕгӕн дын ис исты бынат, кӕцымӕ дӕ фӕнда ацӕуын, фӕлӕ дӕ ныфс нӕма хӕссыс, нӕ? Не суыдзӕн мӕ бон, зӕгъгӕ. Ӕмӕ дын нӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй фидӕны дын уый дӕр бантыса. На студии уазӕгаты Хамарзати Олег. Нурба рекламу бакӕсын ма ногӕй раздӕхджынӕн на студию. Дессаг е ӕй ӕма нин нӕ хуӕнхтӕ фӕйнумӕ цӕунцӕ дуйней алли къумтӕй. Мах ба ами цӕргӕй берӕ бунӕттӕ зонгӕ дӕр нӕ кӕнӕн. Дзурдӕн уе Уӕллаг Мизури беретӕ адтӕнцӕ. Ӕз ба си адтӕн ӕрӕги ӕма сах байзадтӕн. Деси ӕфтаунцӕ хонхти рӕсугъддзийнӕдтӕ. Ӕрӕги ба ма си фӕззиндтӕй бӕхтӕбӕл балчитӕ ка кӕнуй, уӕхӕн хӕйтлӕхъуӕн. Цӕунцӕ имӕ сауӕнгӕ Уӕрӕсе ӕма фӕсарӕнтӕй дӕр. Еу хорбони мах сфӕлдистадон къорд дӕр бабӕрӕг кодта Уӕллаг Мизур ӕма гьӕйдӕ ӕрмӕгмӕ бакӕсӕн. Фӕлмӕн хуры тынтӕм хи батавын, зӕрдӕйы ӕхцондзинад. Цыма хуыздӕр ӕрдзы хъӕбысы фӕлмӕн зӕрдӕйы уагимӕ баулӕфынӕн. Уӕлдайдӕр цъӕх-цъӕхид арв ӕмӕ ӕнӕкӕрон хӕхтӕ дӕ алыварс куы уынай, уӕд. Уӕллаг Мызурмӕ туристты бӕрц фӕфылдӕр кӕнын Калоты Аланы зӕрдӕйы ӕрӕфтыдис фарон. Раздӕр ардӕм фӕндӕгтӕ дӕр нӕ уыд ӕмӕ йӕм цӕугӕ дӕр ничи кодта, зӕгъы Алан. Интернетмӕ рекламӕ радта ӕмӕ бӕхтӕ чидӕриддӕр уарзы, уыдон ардӕм цӕуын райдыдтой. Ис нӕм дыууӕ боны балц. Мӕнӕ Урсхохы фӕстӕрдӕм ахизӕм Саугъӕдмӕ. Ӕмӕ хсӕв лӕгӕттӕ дӕр дзы уый дӕр ортӕ палаткӕты дӕр баззайӕм. Рӕстӕг хорз куы ахӕссы, уӕд сӕрддӕргъы бирӕ адӕм цӕуынц ахӕм балцы. Бӕхтӕ нӕм ис, хӕхтӕ нӕм ис. Адӕм ма нӕ хъӕуы. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст у Алан. Фӕнды йӕ туризмы рӕзтыл кусын. Ныртӕккӕ йӕм ис 10 бӕхы. Йӕхӕдӕг сӕ ахуыр кодта афтӕ, цӕмӕй туристтимӕ кусой сӕрмагондӕй. Хуымӕтӕджы нӕ, ардӕм ӕрбацӕуынц бӕхтыл фыццаг хатт чи сбады, ахӕмтӕ дӕр. Уымӕ гӕсгӕ цӕрӕгойтӕ хъуамӕ сабыр уой. Ам схъомыл дӕн, ам райгуырдтӕн. Гыццылӕй мӕнӕ Бӕхтимӕ уыдтӕн ам мӕ зӕрдӕйы баззадысты. Афтӕ зӕгъон ӕндӕр хъазӕн мын нӕ уыди. Калоты Зӕлинӕ дӕр ныр фӕуӕндондӕр ис. Цӕры Алагиры, бӕхты бауарзта, сывӕллон ма куы уыдис, уӕд. Фӕлӕ сыл иу гыццылӕй дардӕй цин кодта. Фӕстӕдӕр фехъуыста, Уӕллаг Мызуры бӕхтимӕ тезгъо кӕнынӕн фадат кӕй фӕзындис, уый. Зӕлинӕ ма дзы йӕхи уарзон бӕх дӕр фӕзынди, фыццаг хатт кӕуыл сбадти, уый. Бӕхтӕ кӕд сабыр ӕмӕ коммӕгӕс сты, уӕддӕр ын хӕдзары тӕрсынц, ома дӕ куы аскъӕфа, зӕгъгӕ. Фӕлӕ ӕрыгон чызджы уый дӕр нӕ уромы. Тӕккӕ зындӕр уыди, ӕвӕццӕгӕн, сбадын бӕхыл. Куы йыл сбадтӕн, мӕ мӕ быны куы базмӕлыди, уӕд нал уӕндыдтӕн, зӕгъын, тӕккӕ куы фезмӕлон, мӕ мӕ куы раппара. Куы рацыдыстӕм, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕрдз дӕр дзы ахӕм рӕсугъд у, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ рох дӕр ма мӕ-иу фӕци бӕхыл бадын, уый. Зӕлинӕйӕн йӕхи бафӕндыдис бӕхыл сбадын, фӕлӕ Уӕллаг Мызуры цӕрӕг Икъаты Лизӕ та сӕрмагонд скъолайы райста зонындзинӕдтӕ. Фыццаг хатт бӕхтӕм хӕстӕг бацыд 12-аздзыдӕй. Кӕд нырма ӕрыгон, уӕддӕр йӕ ныфс алы бӕхмӕ дӕр хӕссы. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй уыдон дӕр адӕмӕй уӕлдай не сты. Алцыдӕр ӕмбарынц, хъӕуы сӕм ӕрмӕст лӕмбынӕг цӕст дарын. Мӕ хистӕр хо цыди конно-спортивный скъолайы заводской мӕ мӕ фыццаг хатт уый ахуыдта йемӕ. Бӕхыл куы сбадын, уӕд мӕм дугъ кӕнын фӕцӕуы, тагъд цӕуын уарзын бӕхыл. Арӕх ацӕуӕм хъӕдмӕ, Ходы фӕнды, Ходымӕ дӕр-иу ссыдыстӕм, Ксурты рдӕм. Ксурт дард нӕу мӕнӕн. Уӕллаг Мызурмӕ туристтӕ ӕрмӕст нӕ республикӕйы нӕ цӕуынц, фӕлӕ Уӕрӕсе ӕмӕ суанг фӕсарӕнтӕй дӕр. Ирыстоны хӕхты тыххӕй афӕдзӕй-афӕдзмӕ фылдӕр адӕм кӕй базонынц, уый бафиппайдтой туризмы къабазы кусджытӕ дӕр. Аланы зӕрды ма ис ам фысымуат саразын дӕр. Афтӕмӕй Уӕллаг Мызуры кой ноджы дарддӕр анӕрдзӕн. Беро Сталина, Козаты Зауырбег, Галуаты Азӕмӕт, телекомпани «Ирыстон». Хонхти хъаурӕ ӕма рӕсугъддзийнадӕмӕ альпинисттӕ ӕрмӕст спорти цӕстӕй нӕ кӕсунцӕ. Бӕрзонд хонхтӕмӕ исхезгӕ адӕймагӕн ӕ хурфи райгонуй ӕндӕр гӕнӕнтӕ. Цӕмӕй адӕймаг ӕ хъауритӕ бавзара, цӕйбӕрцӕбӕл ӕ бон исуодзӕнӕй ниффӕразун, уой фӕййина. Уой туххӕй беретӕ сӕ цард дӕр иснивонд кӕнунцӕ уӕхӕн тӕссаг балчитӕн. Цӕхуӕн гъудити хӕццӕ фӕццӕунцӕ адӕн хонхмӕ ӕма сӕ зӕрди цума тас нӕ фӕууй. Уобӕл радзордзинан ӕригон альпинисткӕ Коцти Мадини хӕццӕ. Мадина, ӕгас нӕмӕ цо. Мадина, куд ӕй зонун, темӕ ахур дӕр ма скодтай сауӕнгӕ альпинизми дӕсниадӕбӕл нӕ? Радзорӕ, куд ӕрцудӕй гъуди ма фӕццӕуон, ма исахур кӕнон, ма хуӕнхтӕмӕ исласон? Ӕргомӕй зӕгъгӕ, мӕхӕдӕг хӕхтӕн мӕхи никуы сӕттӕ кодтон. Фӕлӕ мӕ фыд тынг ӕрдз уарзы. Мӕ гыццылӕй куы уыдтӕн, уӕд-иу мӕ арӕх райста хъӕдмӕ. Ӕмӕ уый тыххӕй мӕхӕдӕг дӕр ӕрдз тынг уарзын. Мӕ альпинизмимӕ баст дӕн иу ӕртӕ-цыппар азы. Ме мбал, ме мбалы фӕндыд туристикон агентство байгом кӕнын. Мӕ иу мӕнӕн загъта. Альпинистский клуб «Крокус», дам, кӕны мбыры адӕмы курсмӕ. Мадам Шом Ирыстоны хӕхты тыххӕй исты базонӕм. Мӕ рацыдыстӕм уыцы курстӕм, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты. Бирӕ дзы уыди теорийы, куыд хъӕуы ӕнӕфыдбылызӕй хӕхтӕм цӕуын, фыццаг медицинон ӕххуыс ӕххуыс куыд хъӕуы кӕнын. Стӕй та уыди нӕм практикӕ, ахуыр нӕ кодтой къӕдзӕхтыл бырын ӕмӕ рӕтӕнимӕ архайын, уый дӕр у тынг ӕхсызгон. Ма Фыццаг хонх цӕхуӕн адтӕй кумӕ рандӕ балчи? Уыди фыдхуыз, фыдхуыз Балтайы раз хох. Стӕй та уыди Мады хох, стӕй та бацыдыстӕм Кӕриу хохмӕ. Мӕ нӕ курстӕ куы ӕрцыдысты кӕронмӕ, уӕд-иу ацыдыстӕм Урсхохмӕ. Ӕмӕ Урсхох уже домы техникӕ мӕ рӕтӕнимӕ архайӕд ӕмӕ къӕдзӕхтыл хъуамӕ къӕдзӕхтыл хъуамӕ зонай бырын уым. Мӕ куы бацыдыстӕм йӕ цъупмӕ, стӕй уже чи бацыди, уыдонӕн радтой альпинисты Российы ном. Ма Дӕуӕн дӕр равардтонцӕ? Уӕдӕ ма уый фӕстӕ профессионалон уже профессионалон цӕуӕм. Ма арӕх фӕцӕуыс нур ба ма хуӕнхтӕмӕ? Хаттӕй-хатмӕ фӕцӕуын. Хуарз. Нӕлгоймӕгтӕ ку рандӕунцӕ хонхмӕ, очи ой ма лӕдӕрун, фал кизгӕ кизгуттӕ ку рандӕунцӕ еутӕ хонхмӕ, уӕд цума тӕрсгӕ нӕ фӕккӕнунцӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм уӕлдай нӕу кизгӕ бичеу. Тӕрсгӕ алчидӕр кӕны. Мӕ тарст уый ӕвзӕр нӕу хохы. Уый тыххӕй ма тарст уый у, уый дын вдисы, кӕм рӕдийыс, уый раст цы нӕ кӕныс, уый. Иристони альпинизми уавӕр куд ӕй? Мӕнмӕ гӕсгӕ тӕккӕ рагӕй хуыздӕр уыди. Ирыстон Советон Цӕдисы уыди альпинистты центр, центртӕй иу. Уыди нӕм хорз лагерь Цъӕйы ӕмӕ тынг хорз лагерь Дыгуры комы, Комарт. Мӕнмӕ гӕсгӕ сӕ уавӕр тӕккӕ у ӕвзӕр. Косгӕ ба ма кӕнунцӕ? Кусгӕ кӕнынц, фӕлӕ уже афтӕ бирӕ альпинист. Нӕбал цӕттӕ кӕнунцӕ берӕ альпинистити. Енур ечи гъудити, ечи гъудитӕ уосӕри нӕ фӕуунцӕ ку фӕццотӕ, уӕд лӕгъуз бон фӕссагъӕс кӕнтӕ. Альпинистты хсӕн ис ахӕм ӕмбисонд. В экстремальных условиях ты не поднимешься до уровня своих ожиданий, а опустишься до уровня своей подготовки. Хорз. Уӕдӕ ма абон демӕ ӕрбахаста бирӕ цымыдисаг хабӕрттӕ ӕмӕ хъуамӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн бавдисӕм хохмӕ цӕуын кӕй фӕнды, уый хъуамӕ йемӕ цы ахӕсса ӕмӕ йӕ цы хъӕуы нӕ йемӕ ахӕссын. Цом уӕдӕ фенӕм, нӕ? Мадинӕми берӕ дзаумӕуттӕ ес, фал сӕйрагдӕр чи ӕнӕ цӕмӕй нечи хузи ес рандӕуӕн хуӕнхтӕмӕ? Фиццагидӕр цӕмӕй гъӕуй райдайун? Хохмӕ ку цӕуай, уӕд йӕ тӕккӕ сӕйраг у дӕ къахдарӕн. Хъуамӕ уа хор, кӕд цӕуыс хуымӕтӕг маршрутмӕ, уӕд-иу хъуамӕ дын хорз даргъ кроссовкӕтӕ уа. Фӕлӕ куы цӕуай профессионалон маршрутты, уӕд хъӕуы хорз къахдарӕн. Енуратӕ уӕззау ӕнцӕ, уӕззау цӕугӕ-цӕугӕ исизын цӕуӕн нӕй? Тынг уӕззау у. Фыццаг хатт куы скодтон, уӕд-иу мӕ къахӕй фезмӕлын мӕ бон нӕ уыди. Фӕлӕ стӕй уже... Къахи дарӕстӕ уой сбӕрӕг кодтан идард. Мадина, мӕн абачи. Ай хуыйны ледоруб. Хъӕуы хохыл куы цӕуыс, уый ихыл Мегъӕ бони, цӕмӕй ӕвӕджи хонхиат рафедар кӕна ма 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 ахауай. Идарддӕр. Атӕ ба? Атӕ дӕр мӕнӕ ӕвӕджи, О. Ӕви мӕнӕт? Хуымӕтӕг хъилтӕ, цӕмӕй цӕмӕй дын уа. Цӕмӕй фӕстӕмӕ ма рахауай, мӕнӕ мӕн хузӕн ӕз ӕрӕги куд исхъан уотӕ. Цӕмӕй ӕнцондӕр уа сӕн. Ӕнӕмӕнгӕй гъар ходӕ, чъиндатӕ, нӕ? О. Чындатӕ тынг ахсджиаг сты, уый тыххӕй мӕ... Ескӕд исуазал дӕ? Уӕдӕ, уӕдӕ. Алы хатт дӕр уазал кӕнын, алы хатт дӕр мӕ ӕртӕ пъары. Чындатӕ, хуастӕ. Гъуама хуасти хӕццӕ дин си чи уа? Бинт. Удта ӕвӕджи дӕхе ку фӕллух кӕнай, уӕд цӕмӕй дин динимӕ лӕгъузӕй мачи бахауа, нӕ? Тогелхивдадӕ дӕр ӕвӕджи сӕрӕй исхезуй, нӕ? Хуастӕ гъӕуй райсун. Айӕ айӕ фонарь, нӕ? Ахӕм правилӕ и альпинизмы, цӕмӕй куы цӕуай фӕстӕмӕ, уӕд иу рухс уа. Фӕлӕ афтӕ фӕвӕййы мӕ талынджы дӕр адӕм фӕстӕмӕ цӕуынц. Мӕ уый тыххӕй хъуамӕ алы хохы дӕр уа хъуамӕ дӕр уа фонарь. Дон, айӕ термос ӕвӕджи чайӕн. Гъархода, къохӕрходтӕ, рахорунмӕ ести ӕнӕмӕнгӕй. Ӕз цӕмӕ дзорун, дӕхуӕдӕг нин дзорай. Аба ӕй ӕвӕджи гъар О, хохы хъӕуы специальный курткӕ. Цӕмӕй ма суазал. Йӕ конд у ахӕм, къӕвда куы уа. Уӕдимӕ ныгъӕруй, нӕ? Нӕ имӕ гъаруй. Ма сыгъар дӕр фулдӕр лӕууй, нӕ? Уӕдӕ бирӕ хатт мӕ фервӕзын кодта. Мадина, куд загътай раздӕр, уотемӕй хонхмӕ ка цӕуй, уонӕн и дзаумӕуттӕ дӕр хъазар ӕнцӕ, нӕ? Дзурдӕн мӕнӕ дзабуртӕ инсӕй минемӕй фулдӕр. Дӕ цӕмӕй инсӕй минемӕ хӕстӕг. Радзорай мадта, Эльбруси кой скодтан раздӕр. Е адтӕй дӕ тӕккӕ бӕрзонддӕр хонх кумӕ схизтӕ. Цӕйбӕрцӕ хизтӕ, цӕйбӕрцӕ рӕстӕг? Эльбрус у Европӕйӕн йӕ тӕккӕ бӕрзонддӕр цъупп. Ма йӕ бӕрзонд у 5642 метры. Маймӕ цӕйбӕрцӕ рӕстӕгмӕ схизтӕ? Бонмӕ? Наа, рацыдыстӕм ӕхсӕвы, маршрутыстӕм ӕхсӕз сахаты изӕры. Уый уыди иу 17 сахаты цыдыстӕм. Мӕ иу фарстай чызджыты тыххӕй мӕ лӕппутӕ куы фӕстӕмӕ куы рацыдысты, уӕд-иу иууылдӕр руагътой сӕхи. О, мах та нӕ къахдарӕнтӕ раластам, ацыдыстӕм хӕринаг кӕнын. Ома, уымӕй уый зӕгъинаг уыдтӕ ӕмӕ чызджытӕ фидардӕр сты нӕ ахӕм хъуыддӕгты? Лӕг у тыхджындӕр, фӕлӕ... Тагъддӕр фӕллайы. Фӕлӕ чызг у Фидардӕр. Хорз, Мадина, бузныг. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ телевизормӕ кӕсджыты зӕрдылӕй ӕрлӕууын кодтам уӕлдай хатт цы хъӕу райсын хохмӕ. Нӕ зӕрдӕ дын зӕгъы бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ, цӕмӕй иннӕ хох цавӕр уыдзӕн, кӕдӕм цӕуинаг дӕ, уый. Бӕрӕг нӕма у, нӕ? Хорз. Тынг мӕ фӕндыд Бау хохмӕ. Тбау. Хъуамӕ дын бантыса, кӕд ӕмӕ Эльбрус дын бантысти, уӕд уый дӕр. Фенджызтӕмӕй. Хорз, Мадина, бузныг абон кӕй уыдтӕ немӕ. Нӕ студийы уазӕг адтӕй ӕрыгон альпинист Кочти Мадина. Уӕйадӕбон хъазар телевизормӕ кӕсгутӕ нӕ сӕумон эфир кӕронмӕ ӕрхъӕрттӕй. Арфӕ уин кӕнун, рӕстӕг ке рарвистайтӕ ма хӕццӕ. Игъӕлдзӕг сӕумитӕбӕл кӕнӕд.